Sale, antes de los saludos, compadre. Robert. Ya nos mandamos los saludos para ti. Complaciéndole a nuestro amigo por ahí que nos lo estamos ubicando con mucho gusto. Por ahí el amor de la Bella Alegre y cambiándole poquito de ritmo a toda esta noche. Por ahí saludándole con mucho gusto. Por ahí para Marta Santoyo, también para Javier García, el Toto, y también para Amalia Carrillo. Por ahí les mandamos fuertes saludos. Amelio, órale, para el compa Amelio, perdón, por ahí saludándole Amelio Carrillo, para toda la familia Carrillo. Donde anden muchachos, si andan en la Unión Americana, ya se la saben, no se olviden acá de su rancho, de su pueblo, que también aquí andamos aquí echándole ganas. Tienen un pasito haciendo, así que pues ya se la saben, Ahí los saludamos, pariente, a todos allá en la Unión Americana, a todos los paisanos, ahí que van a estar viendo los videos de nuestra amiga, por ahí que nos va a estar compartiendo también los videos, ¿verdad? Que tocamos bien feo, pero bueno, ahí como quiera, ahí nos edita poquito.
Ahí magnífica banda La Victoria, el Manito Guadalupe Trujillo, Fresnillo, Zacatecas, a todos ustedes en esta noche. Ahí los saludamos, ¿sale? Por ahí a toda la gente presente. Hasta Nacogdoches, Texas, ahí va el saludo. Sale pues. Ahora con más de los bonitos temas. Se llama una página más, muchachos. Vámonos con eso. Con eso avanzamos, con eso continuamos de esta bonita forma. Después, márquenle compa Luisito. Y ahí está con todo gusto para la señora Alicia Carranza. Su página más, sí se la aventaron los músicos. Sí. Doña Alicia Carranza, esa es su rola, así es que... Ándale, ahí está. ¿Esa es la de la página más? Ándale, pues ahí saludos para Alicia. Carranza hasta Chicago. Saludos, órale, ahí le complacemos. Sí.